Tini 19 November ni salmari o Noi Mandai ni ground o YTF hayakheba Tipra Youth Federation ni kaisa lukuthumung panda khaijakha. O lukuthum panda o phai manjak phaikha soyong ha bubagra tei boni logi phai manjak phaikha TTAADC ni EM Komol Koloi tei Mebar Kumar song tei kwbangma Tipra Mothani leader rok bo ah jaga phai manjak phaikha. Nai naidi mampli no. Jai! YTF long live! Long live! Bubagra ayuk lokthok! Bubagra ayuk lokthok! YTF ayuk lokthok! Bubagra bising khe YTF president ayuk lokthok! YTF president ayuk lokthok! YTF ayuk lokthok! Santu Dopha ayuk lokthok! Bubagra ayuk lokthok! YTF president ayuk lokthok! YTF ayuk lokthok! Bubagra bising khe Bubagra ayuk lokthok! Bubagra ayuk lokthok! Bubagra bising khe Bubagra bising khe Bubagra ayuk lokthok! Bubagra ayuk lokthok! Bubagra ayuk lokthok! Bubagra ayuk lokthok! Bubagra bising khe Tipra snamnai! Bubagra bising khe Tipra snamnai! Bubagra ayuk lokthok! YTF ayuk lokthok! Bubagra bising khe Tipra snamnai! Bubagra ayuk lokthok! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Jara jara bazar hojaro tongnai rokno ang koinai jotono dati dati khe phainani bagwi. Chini bubagra phai sok paikha. Chini program je ese dati dati phaina bagwi. Kebo tini satna jor tei sakrok ta hande. Jotono phaidi yang. Media, थोड़ा सा न्यूज़पेपर में फ्रंट पेज पे कवरेज दो। हम लोग इतना बड़ा प्रोग्राम करता है, लेकिन आप लोग कभी कवरेज नहीं करता। How's the josh? How's the josh? Cover किया? करो भाई। सब लोग मेरे साथ, जो बोलता था आज चुप हो गया है, वो अगर आज भी बोलेगा, सुन लो, मुझे चैलेंज करने वाला आप आज चुप हो गया है, लेकिन